Tangsalo hathai kotor eba Bormora amchaini Saidra hatio hathai kotorni lukurok bai kaisa luajimung panda khlaijakha. Haphangni bwkhaktwi Howrah twimao kwtal dam swnamjakmano kebengwi a salni luajimung panda khlaijakha. Aro manjakha Bubagra Pradyut Kishore Manikya, TTADC ni Chairman Jagadish Debbarma tei Tipra Mothani bodolni tangrarok. Kok wngkha 2 April 2018 bisio hasteo BJP haphang phaimani yagulono Biplab Kumar Deb montri okra tongma jorao Howrah twimao kainwi dam swnamnanino samung bwtang saklaijakmani. Abo Central Water Commission project mung chengsajaknai hathai kotor eba Bormurani kwbangma amchaino twi dului haste haphang saka a dam swnamjakmani samung hasteni lukurokni kahamni bagwino khlaijaknai hinwi. Phiyaba tabuk khe nukjak tongo hathai kotor amchaini lukurok o kwtal dam swnamjaknai samungno twino gosimung riliya. Tamoni hinba o dam swnamjak khe a amchaio tongnai kwbangma nukhungni borokrok sak baithangni nok huk yakarwi ma thangnai. Tiprasa wngwibo kubuni bosongni borok wngwi o kwtal damni samung hathai kotoro tongnai lukurokni nok huk yakarinai hwnwi kok silchakha tabuk a amchaini lukurok. Aboni bagwino tangsalo hathai kotorni Saidra hati amchaio luku kuthum laiwi a damno kebengwi khorang tisa laikha. Aro o manjakha Tipra Mothani Chairman Bubagra Pradyut Kishore Manikya tei Tripura Mothani adongrok. Aro o kok narwgwi Bubagra saka, Tiprasa bosongni lukurokno raida chayatwi borokni thaini nosawi manglak, tamni hinba abo borokni thai. Bubagra teibo kok tisawi saka, luku hamkraini samung khlaina thangkhe tamo bukung bararok amchaino simi segwi khlaijak hwnwi. आपने अगरतला में इतना लोगों को देखा है, illegally occupy करके रखा है, हमारे जमीन में इलीगली ऑक्यूपाई करके रखा है। 40 साल में आप मुझे बताइए, अगरतला से किसी को इविक्ट किया गया है कि नहीं? नहीं, illegally occupied land में। लेकिन आप देखेंगे, यहाँ में डैम के लिए हम लोगों को इविक्ट किया जाएगा। कहीं में डंपिंग ग्राउंड, आपको डंपिंग ग्राउंड बनाना है तो वो भी एडीसी एरिया में, तिपरासा के एरिया में करके हम लोगों को गांव के सामने हम लोगों को इविक्ट किया जाएगा। ये क्या पॉलिसी है कि जब भी आपको कोई डेवलपमेंट लाना है तो तिपरासा को हटा के आप डेवलपमेंट करते हो? अगर आपको डेवलपमेंट लाना है तो अगरतला में भी बहुत लोग इलीगली बैठे हुए हैं, उदयपुर में भी बहुत लोग इलीगली बैठे हुए हैं, अमरपुर में भी बहुत लोग इलीगली बैठे हुए हैं, कैलाशहर, धर्मनगर में भी बहुत लोगों ने इलीगली एनक्रोच किया है गवर्नमेंट का लैंड। आप पहले उनको हटाइए, लेकिन नहीं, आप कभी भी उनको नहीं हटाते। Aro o manjak phainai TTADC ni Chairman Jagadish Debbarma saka, Tipra Motha bodolo kwtal dam swnamjaknai samungno kebengwino Forest Right Act ni raida rwgwi sajak gosimung naharwi Central eba State Government mungsa project Tiprasa borokni gosimung kwrwio nahar manya hwnwi. Dombur dam swnamjakma jorao bo aroni Riyang Bru bosongni lukurokno rosai horjakma kokno bo khursawi saka bo. Area ni chini hani bwsarok Saidra tai Champao Central Water Commission kaisa project ni bumung rwi oroni 100 families rokno eviction khainani porikolpona khai tongo. Chwng Tiprasa wngwi even tabukni chini regional je political party, with permission from chairman of Tipra Motha, chini Bubagra permission nawi sao, in principle, Tipra Motha also oppose the construction of dam. Oro chini borokno tei evict khlai rwi kunu project na kok kwrwi. Bubagra pura kok saka, chwng nukha Dombur project khaiwi chini borokno uchched khlaikha. Aro manjak phainai tong kosong lukurokni kok silchamung, hatai kotor amchai dam swnamjak khe borok biyango thangnai, aro o twi kinarni bolong bisingni mwkhwtwngrokno phalwi borok nukhung mwthang tongmani. Tabuk aro o dam swnamjak khe borokni bwsa bwtwino twiwi biyang thangnai tamo khlainai? Abo hai kokrokno twino a salo hatai kotor amchaini joto bosongni lukurokno pal khe o damno kebengwi khorang tisalaikha. মাসি, আজকে এখানে কি কারণে বইতাছেন আপনারা, এত লোকজন জড়ো হইতাছেন? হইতাছে, এই এখানে বান দিব কইয়া। এরপরে রাজ্য সরকার যখন এটা ঘোষণা করছে, তাহলে এটা আমরা বাধা দিতে আছি। কি লাগে? মানে, বান যেন দিতাছে, এটা কিসের জন্য আপনারা বাধা করতাছেন? কি কারণে? লাকড়ি চাকড়ি, পরে তৈ তরকারি আমরা কিছু আইনা বেচতেও পারি, খাইতামও পারি, তারপর যে কোনো একটা কাজে লাগাইতে পারি। তে এই কারণে আমরা বাধা দিতাম চাইছি। তো যদি আপনারা দাবি না মানলে? মানতে হইব। সরকার দাবি না মানলে আমরা আমরা আন্দোলন করব। Obo khe jotono no chini Tripura hasteni joto chini media takhuk songno hambai mario. Chwng oro je Saidra twi bai Champa twino je dam thana naimani, abo chini bagwi belai khe bipodjonok. Tamni hinkhe obo oro se je yang je Boromura hatai kotor je area tongnai rok, oro se jibon japon khaimani joto twi kinara mikitong kholoi, mikhumsok kholoi, phaloi, muya phaloi, joto jibon japon khaimani jaga oro se. Tai se je Dumbur o agi Dumbur twino je Riang bosong rokno, Bru bosong rokno je uchched khai rohormani, abo hai khe plan khai chwngno oro Boromura jara padodesi tongnai rokno chwngno uchched khai rohornani borokni plan se obo. Obono chwng kuno motei chwng oro dam khainani chwng borokno sujok riya. Borok obono bondo khai khe chwng kotor chwng taibo andolono chwng nongkhornai. Tabuk hatai kotor amchaini lukurokni koksilchamung o kwtal dam swnamjakmani samung bwtangno norsai naharjakya hinkhe borok thinangni jora teibo choba kotor khlainai hinwi. Bureau Report, Kokkhorang.